Yes, yes. มีแบบเป็นถ้วยไหมจะเอาไปให้หมด All right, Chinese. What's the name of this one? Chinese ball. Yeah, Chinese ball. But Okay. I don't know how to say it in English. Yeah. Oh, it has Chinese name. Yes, yeah. Is it spicy? A little spicy. A little. Yeah. It's okay. We like spicy in Thailand. Yeah. Do you like spicy? Yeah, we do like spicy food. Yeah. Can you eat the spicy food in Thailand? Or is it too spicy? It's just I think it's not too spicy. Just Not too, okay. Normal. Yeah, just normal. Yeah. Because there is a food called somtam here. Yeah. Do you know somtam? It's a papaya salad. Oh. It's very, very spicy. Yeah. ถามมากินได้ยังจะไปให้กำนันแดงกับผู้ใหญ่กินได้ยัง Can die. จะเอาไปให้กำนันแดงกับผู้ใหญ่ก็กินเบียร์อยู่ตรงนั้นบอกสิเดี๋ยวจะมาบอกสิ พูดไทยไม่ได้ ฮะ ไม่เข้าใจพูดแกมุก ไอ้กำนันแดงผู้ใหญ่ก็ขอแบบนี้จะเอาไปจ่ายไหมได้ Yeah.